to sad eyes. Don't be discouraged, oh, I realize it's hard to take courage in a world full of people. You can lose sight of it all in darkness still inside you, make you feel so small. But I see your true colors shining through. I see your true. Neste dia se uniram espiritualmente ao Senhor Jesus e agradecer a Deus, porque só pela mão de Deus é que isso foi possível. Um abraço a todos os batizandos e a todos que vão batizar.